مشاهدي قناة باستارز، أسعد الله أوقاتكم أينما كنتم. قدم نجم الخضر رياض محرز دعمه لمترشحي شهادة البكالوريا، متمنيا لهم حظا موفقا للجميع. سلام à tous, c'est Riyad, j'espère que vous allez bien. Juste un petit message d'encouragement à tous les Algériens qui passent leur épreuve du bac. Bon courage à vous. Soyez confiants, croyez en vous et vous réussirez, إن شاء الله. السلام عليكم. سلام à tous, c'est Riyad, j'espère que vous allez bien. Juste un petit message d'encouragement à tous les Algériens qui passent leur épreuve du bac. Bon courage à vous. Soyez confiants, croyez en vous et vous réussirez, إن شاء الله. السلام عليكم. سلام à tous, c'est Riyad, j'espère que vous allez bien. Juste un petit message d'encouragement à tous les Algériens qui passent leur épreuve du bac. Bon courage à vous. Soyez confiants, croyez en vous et vous réussirez, إن شاء الله. السلام عليكم. لعرض إعلاناتكم على باقة باستارز، تواصلوا معنا عبر البريد الإلكتروني وتطبيق الانستغرام. وتشجيعا لنا اضغطوا على زر الإعجاب واشتركوا في باستارز على مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك، تيك توك، انستغرام.